Nakapasa iti may sa Police Corporal Akaming Ilocos Norte Police Provincial Office iti naangay a bar examination isuna ni Attorney Police Corporal Clifford Turon Takbian dito asinalodaran ti Ilocos Norte Police Provincial Office isuna iti panangidaulo ni Police Colonel Jomar Labiano may naig iti daytoy ket pinadayawan isuna dagiti kakaadwan na iti opisina kang ronaan na iti biyang ti pulisya kabayatan na ni Attorney Takbian ket may sa kalang iti nakapasa ana susurok ngem 5,000 iti agdama ket adu dagiti nagbalin ang emosyonal iti daytoy agundaway kalpasan iti panakaparok ati listaan dagiti nakapasa ati bar exam may naig iti daytoy ket nagpanawagan dagiti daduma media influencer ket nabayagan nga abogado asaan kuman adagdigan dagiti netizens ti saan na panakapasa dagiti nagtake exam ngem saan nga mabot gaputaado tinagdalanan darigat dagitoy. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatok, Arabin.